Kandidatu Ajente Polísia Nasionál Timor-Leste na'in 400 hetan aprovasaun husi Ministru Interiór hodi kompleta dokumentu. Hafoin publika lista kandidatu Ajente Polísia Nasionál Timor-Leste tinan 2025, hetan krítika husi públiku, tanba iha kandidatu balun la liu iha selesaun dokumentu, maibé iha publikasaun kandidatu sira-ne'e naran iha lista. Hatán ba preokupasaun ne'e, portavós Komisaun Rekrutamentu PNTL, Superintendente António da Luz esplika, kandidatu sira ne'ebé iha selesaun dokumentu la liu, tanba dokumentu la kompletu, maibé kandidatu sira-ne'e halo fali rekursu ba júri, hodi submete ba Ministru Interiór, no hetan aprovasaun hodi kompleta dokumentu. Sira rekursu, tanba ne'e ita lei fó dalan ba sira para sira atu halo rekursu. Se halo rekursu maka júri hato'o ba iha Exelénsia Ministru Interiór aprova dehan katak sira ne'ebé liu, ne'e, ita tanba ne'e lei fó dalan. Tanba direitu kandidatu sira-nian, kuandu sira la satisfás ho desizaun ne'e, sira bele halo rekursu. Prazu ba rekursu loron 5, depois fó tempu mós ba ministru loron 5 para atu bele fó desizaun ne'e. Rekursu ne'e kuaze ema 400 resin, ne'ebé maka hato'o rekursu ba iha segunda faze nian, ou ida primeira faze rekursu nian. Sira rekursu kuandu liu aprova, sira tuir. Tanba aprova tiha ona mak bá sai. Sesta ne'e Komisaun Rekrutamentu distribui ona matéria ezame ba pontu fokál kada munisípiu, nune'e kandidatu sira ne'ebé mak naran taka sai ona sei tuir teste eskrita iha loron 12 fulan Outubru tinan ne'e. Oráriu fó sai ona, klaru, katak ezame iha dia 12 de outubro, iha loron domingu, tanba ne'e mak husu ba kandidatu sira atu bele atensaun didi'ak para labele falta. Husu para ita-boot sira ne'ebé aptu, atu bele hakbesik ba fatin sira hodi partisipa ezame. Agora, saida mak ita-boot sira atu lori iha ezame nian, ha'u fó tiha ona materiál sira ne'ebé maka ita-boot sira presiza prepara, lapis, kaneta, régua, afiadór, apagadór, no mós kartaun eleitorál ou BI orijinál, atu bele bá hatudu ba iha ekipa fiskalizadór sira, molok ita-boot sira tama iha sala de aula. Totál aplikante ne'ebé mak liu iha selesaun dokumentu ba vaga membru Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk 12.858. Rekrutamentu ba ajente PNTL foun tinan 2025 ne'e hamutuk 400. Santina de Jesus, Adérito Ximenes, GMN.